Nyob zoo xyoo tshiab nawb yom, hnub no ces pib xyoo tshiab 2025 lawm nawb. Tsaus ntuj no peb tuaj mus lwm qaib nyob rau ntawm no nawb. Ntawm no yog peb cuab kwv tij lub xeem Hmoob Hawj, ces tab tom tuaj zom tib zaws li nej pom no nawb cov phooj ywg. Cov niam cov txiv, cov hlob cov yau tseem tab tom tuaj zom zaws, tuaj nyob tos tuaj txhij ces yuav npaj lwm qaib nawb. Yawg kuj tuav tus qaib no tos sawv daws tuaj ces lwm qaib xwb. Ntawm no peb lwm qaib nyob rau ntawm lub zos Pob Ntoo Sawv, moos Xeev Hos, khuem Xais Nyab Npus Lis nawb cov phooj ywg. Yees me ntsis no rau nej saib, xyoo laus tas lawm xyoo tshiab tawm tuaj, yuav tuaj lwm qaib koom ua ke nyob rau ntawm no. Tab tom tuaj zom tib zaws li nej pom no, tuaj nyob nplawg tib ntias tej no nawb. Coob kawg nkaus li nawb, tuaj nyob tos zom tib zaws li nej pom no nawb. Ntawm no yog peb lub xeem Hmoob Hawj tab tom tuaj nyob tos yuav lwm qaib xyoo tshiab na yom. Txais tos xyoo 2025 nyob rau xyoo no. Tab tom rub sab yuav lwm qaib xyoo tshiab na. Cov kwv tij peb xeem Hmoob Hawj ces muaj li no lawm xwb na. Tib co zoo zoo nkauj zoo nraug li nej pom no xwb. Leej twg pom los ho tuaj tham tuaj saib tau na yom. Cov nyiam ua vauv los kuj muaj coob, cov xoo ua vauv los kuj muaj coob, cov xoo ua nyab los muaj coob. Tib co zoo zoo nkauj zoo nraug xwb na cov xeem Hmoob no. Pib rub sab lawm yuav lwm qaib na yom cov phooj ywg. Tib co luag ntxwb ntxhi xwb na. Coob kawg nkaus na yom. Me nyuam liab mas coob kawg nkaus li, lawv hnub tias liab mas thiaj vam no, liab mas coob tas tas li na. Tuaj teb co taub hau dub tib vog li no xwb na cov phooj ywg. Lwm qaib, lwm qaib txais tos xyoo tshiab. Coob tas tas li na, tib co zoo nkauj zoo nraug xwb, tib co luag ntxwb ntxhi ntag. Tib co taub hau dub vog xwb na cov phooj ywg, peb cuab xeem Hmoob no mas vam tas tas li na yom. Yog tab tom lwm na yom. Tab tom lwm rub sab lawm ces tab tom lwm na. Rov qab lawm na, ncig peb lwm rov peb lwm. Coob tas tas li na, tib co luag ntxwb ntxhi xwb ntag. Lwm qaib txais tos xyoo tshiab kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb. Coob tas tas na. Xyoo 2025 no mas coob tas tas li thiab yuav lom zem, yuav muaj kev vam meej, yuav muaj kev zoo siab na. Yog ib xyoos zoo rau peb sawv daws txhua txhua tus. Tua qaib lawm ces yuav laim qaib na, peb ib qoos ces thaum lwm tag ces yuav tau tua qaib, tua qaib tag ces yuav tau muab laim xa kab mob kev nkeeg, xa tej yam tsis zoo mus rau puag hnub coog hli kawg na, xws li nej pom no. Coob tas tas na. Peb cuab xeem Hmoob muaj ob pab, ib pab ces lawv lwm tiv lawm lawv tsis tuaj na. Ib pab tuaj li ntawm no xwb. Lwm tas lawm na, lwm tas lawm ces npaj los mus nkag hauv tsev mam li tawm sab tod, ces mam li pais na yom, raws li hib khoom uas peb ib txwm ua poj ua cia yawm ua tseg. Nkag hauv tsev no na, lwm tas nkag hauv tsev no ces mam li tawm sab pem no, mam li tawm pem lub qhov rooj txuas no ne. Nkag dib daws li nej pom no rau hauv lawm. Tus zoo li cas los muaj li na. Tib co zoo zoo nkauj zoo nraug xwb cuab txeem Hmoob no na. Thaum lwm tas ces tawm hauv no los ne. Nkag nram qhov rooj tag ces tawm nram qhov rooj txuas no, tawm dib daws li nej pom no ces mam li mus tsev na, raws li khoom Hmoob. Muaj kam tua phom thiab laj npawj na. Ua zoo thiab na, yus hlawv yus tsum ua zoo thiab, tsam ib ntsis ces. Muaj ceem kawg nkaus li na, xws nej pom no no. Xyoo tshiab lawm lawv tua phom no, tab sis mas lawv tsis pub tua phom lawm ces hlawv mav npas xwb. Lwm tas lawm na, lwm tas lawm ces sawv daws kuj npaj mus tsev dib daws li nej pom no. Nyias rov qab mus nyiaj vaj nyias tsev, yuav mus hu plig, yuav mus npaj noj, npaj hmo no kom lom zem na. Tag kis ces mam li mus pov pob nyob rau pem tshav pob mam mus yees dua rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau saib. Ces sawv daws kuj nkag hauv no tas dib daws li nej pom no lawm na yom cov phooj ywg. Ces peb los sib ntsib kev lwm qaib nyob rau xyoo 2025 xyoo no ces los xaus li no ne yom. Lwm xya xyoo mam li los yees dua rau peb saib tias ho lwm li cas ntxiv. Sawv daws kuj tau mus zom tib zaws mus tsev lawm thiab. Ces peb los sib ntsib li no ne yom cov phooj ywg. Thov kom xyoo tshiab no sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.